prossimo 112.000 metri quadrati. Nel recinto centrale è il parcheggio del binario primo piano. Attenzione, allontanarsi dalla linea gialla. Attenzione, avvisiamo i passeggeri che il treno partenza dal binario 3 non fa servizio passeggeri. Attenzione, allontanarsi dalla linea gialla. Grazie.